Se la damos en 3, 2, 1. No me importa nada porque yo lo hago conmigo. Se me tiene de puta que yo hasta vengo fijo. A mí no me importa que sea un futbolista, porque yo defiendo el honor de mis hijos. El honor de mis hijos, al contrario, ¿qué pasó? Tú eres un ama de casa y la ropa la planchó. Resulta de que los platos ya lavó, pero está ama de casa en la casa de tu abuela, porque eres embarazo precoz. No me importa, porque se nota que eres coño. Tú eres el hijo que no sabe hacer un coño. Dale, se nota que se chupa. Tú eres tan iluso y no sabes ni planchar ropa. Ni planchar ropa. Resulta de que la gente rima malas te está gritando. Resulta que te estás tirando. Oye mamá, recuerda, tú me lo estás pagando. Obviamente, porque tiene actitud. No me importa que no seas futbolista, que tengas virtud. Ojalá que seas un buen futbolista y que todos esos raperos pasen por tu lista. Entonces si no confías en mí, en realidad no queda. Al contrario, tú quedas en toque de queda. Si tú no confías en mí como futbolista, entonces cuando seas futbolista profesional vas a quedar barato en la acera. Mira, se nota que tienes egocentrismo y yo dije que sí, pero se nota que no confías en ti mismo. Dale, por favor, métele pasión como le metas la improvisación. Le meto pasión y no resista, al contrario, obviamente le meto pasión porque soy un liricista. Tranquilo, no respeta, rimando soy futbolista porque mis rimas son reunidos, Andrea Pilo de mis pecas. Encima de la pista, ¿eres liricista o eres futbolista? Vamos, explícamelo aquí, pedante. Tú estás llorando, te rechazó estudiante. No me rechazó estudiante, actitud. Y si me rechazó, pues bueno, aquí está la cancha de Santa Cruz. Con multitud. Y recuerda que la fianza me la estás pagando tú. Wow, wow, dale. ¿Me mete tu papá? No, para nada. Me mete mi papá, pero es burda de pana. No me importa porque se nota ya le he ganado. Él es mi papá, pero es el señor de los tongueados. Ajá, ¿cuándo le ganó a Negatín? La verdad es que no. Eso fue un tongo, te lo explico, mi bro. Pero no me importa lo que ya pasó a Nega. Él podrá ser mi amigo, pero ni poquito pega. ¿Quieres que quedaste mal con los jurados? ¿Por qué lo haría? ¿Qué coño te pasa, pedazo de porquería? No le has dicho nada, ni ha pasado nada. Ya empezaste con tu mariquera, camarada. ¿Cómo volver a Trujillo? ¿En tu seta? ¿Cómo vas a regresar, pedazo de careta? No me importa que yo te saque hasta el peaje. Tú vives aquí mismo y no te alcanzas ni para el pasaje. ¿Por qué me dijiste que te vas a ir a escuela? ¿No dije eso? Yo nunca dije eso encima de los progresos. Claro que no, amigo. ¿Qué pasa con eso? Ya te está pegando mi freestyle por tus sesos. ¿Quieres que te preste plata para irte? Nah, no necesito. La verdad es que la rima es de fornico. La verdad, inclusive te la podría aceptar. Porque el vivo es el que vive y el tonto viene a tontear. ¡Arriba! ¡Mano arriba! ¡En 3, 2, 1! ¿Cómo te sientes hoy en este recinto? Pues la verdad es que muy bien, porque resulta que McFly lo escrito. La verdad me siento muy bien y no mal, porque yo me voy para la regional. ¿Y por qué me quieres extinguir? Porque eres un dinosaurio y resulta que eso no puede existir. Resulta de que conmigo no está bien este loco, pues eres un pterodáctilo, un tiranosaurio, un rex. ¿Y por qué dices que yo estoy loco? Porque... Vamos en 3, 2, 1. Tiempo, porque tú eres un loco. Tú me lo estabas tirando. Tú sí que eres un loco cuando estás hablando. Lo demostré contigo hablando. Y yo también soy loco, pero un loco rimando. Se me cayó el mito, tienes manos de mantequilla. Al contrario, porque resulta que lo pateó tu rodilla. Sigue. Al diario, te pateo tu rodilla. Quedas como Romario. Ronaldo. Bueno, si eres Ronaldo, pues eres Nazario. Al Nazar estás tirando. Y si yo soy Ronaldo, también la verdad, pero tú eres el Cristiano y yo el fenomenal. ¿Y qué tiene de mano ganar plata? Pues la verdad es que yo también la gano. ¿Por qué crees que estoy aquí? Puedo ir pa' Caracas. ¡Dale! Tú te estás hablando, tú andas buceteando, yo ando caminando. ¡Bien!